Arakan Rohingya National Alliance. Añí, añáttu mone hoódde saiya, añár hotá bicí expert. Oh my God! Wow! Añáttu mone hoódde, Arakan Rohingya National Alliance zibá banaiyé, híba Cína adde Indiyar sáñt asé fán lager añáttun. Noóile Bormaye engorí zur goríyaré Bangladecór kempottí Bormar kempor mazé, Arkanor kempor mazé loi zibálla kucíc nogoittó. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí Cayon. Aijja báindor muúntu házir óiyi. Foóila cúrur mazé ekkán awaz ziyán fúinno, zibár namoré hár báiyaindé social mediar dóriya zanor, zibár nam Háfez Salim. Ar zibá Arakan Rohingya National Alliance buli hoiyóre uggúa zibá Rohingyar lidar ókkolé banaiyé dé héndilla uggúa organization. The world government should call a spade a spade. According to the treaty obligation, that is Convention on the Prevention and Punishments of the Crimes of Genocide in 1948, the Rohingya situation warrant an application of R2P, the responsibility to protect. No genocide can be prevented, no genocide can be stopped without intervention. Ibár babute becá-becí social mediar mazé misinformation ókkol diyoré koumor muúntu héndilla propaganda ókkol ódde yíanoré dahá zadde hétolla buli Rohingya báindor muúntu e ziníssán aijja zorurot buli buzíyoré báindor muúntu rakíbolla saár. Hi, my name is Tun Khin. I am General Secretary of Arakan Rohingya National Alliance. And thank you for hosting this timely, important event. I like to express many thanks to the organizers and thank you to the Bangladesh government and the people of Bangladesh hosting 1 million Rohingya and continuous solidarity and hospitality and generosity. My question here is to Professor MTS. We have seen that it has been already now almost 6 years coming up, 1 million people. We are advocating for the justice and accountability. Even like myself, I file a case in Argentina. We have International Court of Justice, a case in ICC deportation case. Of course, these things are pressuring Burmese military. We have seen some welcome support from National Unity Government. One thing I want to highlight here, we want to see more clearance from National Unity Government and also, you know, our sister community, how the acceptance is. Because the problem of the Rohingya exists, that root cause, we must not forget that we were faced many persecution, not from one-sided. So that need to be recognized important when we talk about future Federal Union of Burma. What is Rohingya political representation, power sharing? These are very important. That is how Burmese military continuously, you know, taken away our rights. You know, so one thing, 6 years already, what options are left? We can see that international community, even we appreciate international community support for humanitarian aid for the Rohingya genocide survivors in the camps. And recently we have seen World Food Program will cut, you know, some rations, and its population is increasing, of course, 40% are children. How can we rebuild the population, genocide survivors, to counteract what Burmese military is doing to us? And same time, how international community should not forget, you know, of course, we have our support and solidarity to the Ukrainian people. Same time, they should not forget the Rohingyas, a million people in Bangladesh. Arakan Rohingya National Alliance buli hoiyóre zibá añárar Rohingya murubbi ókkolé ekkán platform toiyar goijjé, ze ziníssán Rohingyar cómazor mazé zorurot óibo de yíanoré behétor buziyóre hítara e kodomma maijjé. Arkan Rohingya National Alliance hoódde jinis ibáre becá-becí manúic ókkole golot buli hoór, Bormar, Bangladecór, Indiyar sáñt loiyóre hítara jinis ibá gorí aiccé, gorér, ítarar sáñt loiyóre Rohingya rifuji ókkolóre Bangladecóttu loizaibólla kucíc gorér buli hoódde social mediar mazé becá-becí báiyainde fúnor. Zedún báiyainde Arkan Rohingya National Alliance ibár babute zodi against honó báiyainde awaz tulódde social mediar mazé héndila zodi ódde óile, zedún Rohingya ókkolólla siyasót gorér, mater, zindigi bór siyasót gorí aiccé, fura koumor bútore zedún manúic asé, beggínor hélaf óibo. Zibá Arkan Rohingya National Alliance zorur Rohingyar bálair, Rohingyar modotor mazé jinis ibá toiyar goijjé dé, yián Rohingya báiyaindóre hoitó mone hoór. Héçe bútore ze manúiccún cámel asé, manúiccúnor nam hoilé buzí faribá dé, manúic iín beggúlune miliyóre e Rohingya rifuji ókkolóre Bormar ki zalot félaitó saár, ki nizor decór mazé hók loi zaibollá saár, hé manúiccún añára sai. Arkan Rohingya National Alliance-or leadership diyé dé híba óiye dé Mastor Nur Salam, dusára nomboror mazé Daktor Yunus, tesára nomboror mazé Rezauddin, sair nomboror mazé U Choming, fañs nomboror mazé Amanullah Thungkin, Nese Lue, Zomin Thung, Daktor Habibullah, Daktor Abu Siddik, héndilla aróggua membar asé. E manúiccúne miliyóre Rohingyare hók sára nizor decót loizar buli hoóiyoré héndilla propaganda ókkol social mediar zoriya héndilla Rohingya báiyaindóre botkonor mazé honó faida nái. Acá gorídde añárar zibá uggúa murubbi manúic Háfez Solim ibáye kissú hotá hoiyé, ze hotágunot aññí tuáñráre kessú jinis dahái di. Zibá ARU-r Director General-or babute becá-becí taarif goijjé. Ibár nam Rezauddin. ARU-r director sáb, Mistar Rezauddin sáb, ónor hamor uore, ónor mehénnotor uore, aññí Háfez Solimullah zeddúr dekír, hé duror mazé aññí bicí kúci óiyi. Ónoré aññí bicí bicí cúkuriya zanair, ónoré dónnobad. Ónor uore Allah razi ók, endilla gorí dua gorír. Kiyá? Óne Rohingyar mamalaré buzí faijjón, óne Rohingyaré loiyaré. Rohingyar noya generation ókkol zin, Rohingyar noya generation ókkol ze tarár matár modé Borma governmentor adde Mogor zulum fíçi óiye, ze tará zulumoré deikké, ze tará zulum bordac goijjé, ze tará zulum loiyaré, zulumoré dekíyaré fura duniyaré zaga bozaga lekér, endilla fuain loiyaré óne mumikká boçíballa zibá kodom maijjó, ARU-re develop goríballa, ARU-re fura koumor ekkán hókumot hísabe zanaibálla, buzáibálla, fura koumottú ARU-re laibó de yián cíkaibálla óne ze mehénnot cúru goijjó, aññí hás gorí aññí Háfez Solimullah, aññí ónor hamor uore, ónor mehénnotor uore aññí bicí kúci óiyi, ónoré házar házar cúkuriya. Allaye ónor hamoré barái loiyaré ónoré incáallah kamiyab gorí douk. Amin, summa amin. Arkan Rohingya National Alliance-or bútore Rezauddin cámel asé. ARU-r director hísafe becá-becí koumor ham gorédde héndilla taarifor cókolor mazé koumor muúntu zahér gorór. Ar baki ze manúiccún Arkan Rohingya National Alliance-or mazé asé dé manúiccúnoré Bormar sáñt asé, tuñí endilla hoór. Zibá Novemboror 20 tarík 2022-or mazé Arkan Rohingya National Alliance buli hoiyóre ze ekkán announced goijjé, e zinísor babute acá gorídde tuñí hoi nofaró fánlla. Hítara eçé honnúa honnúa manúicoré hítarar guruf íbar mazé, organization íbar mazé cámil goijjé, acá gorí ziníc iínoré tuñí bála gorí hoi nofaró fánlla. Kiyólla en hoilé, ARU r becá bicí taarif goijjó, Alliance hoódde ibár zibá Bormár sáñt asé fánlla tuáñttú endilla lager tuñí hoór. Toi e ziníc únoré koumor muúntu rakíto sailé hákikot ki asé dé ziníc únoré rakón becá bicí zoruri. Aññí Rohingya báindoré, duniyar mazé zedúkkun Rohingya báinde social mediar mazé dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoór, ze manúic ókkolé Arakan Rohingya National Alliance or babute mokálef boyan ókkol tulór, aññí tuáñráre hoiyúm dé, fura duniyar mazé zedún Rohingya ókkolé siyasot gorér, beggínor tuáñra hélaf dé, yían aññí hoitó sair. Kiyólla en hoilé, ze manúic ún aññí tuáñráre hoiyí, nam ókkol dóijji, e manúic úne boóut bosór Rohingyalla siyasot gorí aiyédde, héndilla hodún manúic ókkolé keéngorí Bormár loi foicá horí loi, Bormár héndilla zalemor átor mazé tulí dedde, yían tuáñra keéngorí ummid gorór? Aññí aró báiyaindóre eggúa organizationor miliyóre Arakan Rohingya National Alliance or supportor mazé, hítarar hémayotor mazé hodún organization ókkolé hítararé hémayot goijjé dé, hítarar sáñte razi asé dé, ei ziníccán aññí tuáñráre daháibolla sai. Kiyólla hoóidde báiyain, ze ziníccún hákikot asé, ziníccún koumor muúntu rakónot becá bicí zoruri. Ze aññí ekkán post tuáñráre daháibolla sair, Arakan Rohingya National Alliance or supportor mazé ze añárar uggúa de European Rohingya Council buli hoiyóre Europor mazé zedún añárar Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, itará Arakan Rohingya National Alliance or supportor mazé, hítarar hémayotor mazé hodún organization ókkolé duniyar muúntu elan goijjé dé, táke añára itarár sáñte razi así, héndilla hoiyóre. Ze video mazé tuáñra dekór, ekkán ekkán namor zodi hoitó sailé becá bicí lamba ói zaiboi. Yíantu ekkán aññí page dóri táikki, 13 lombor foijjonto Rohingyar organization ókkol, tuáñra nam ókkol foriyóre, saiyóre, sínno loi faribá, hon hon organization ókkolé itarár sáñte cámil óiyore, itarár organization ibár mazé razi óiyore, ettefak gorí hítarar hémayot goijjé. Te acá gorídde Rohingya báiyainde organization ókkolor nam ókkol fori faribá ar buzí faribá. 24 organization miliyóre Arakan Rohingya National Alliance or hémayotor mazé, supportor mazé itará joint statement niyalaiyóre duniyaire elan goijjé dé. Héndilla uggúa organization, hedún manúic ziín fura duniyar mazé eto bosór óite Rohingyalla siyasot gorédde, héndilla manúic ókkolé keéngorí Bormár hémayotot, Indiyar hémayotot, Cinar hémayotot hotá hoibó hoódde, refugee loi zaibó hoódde, yían tuáñrar demake keéngorí lo báiyain? Aññí zeddúr ziyán buzír, yían Rohingya báiyaindóre cómazor mazé bála bafibólla, bura guman nobafibólla báiyaindór hañsé e ziníccán rakíbolla saiddi. Becá bicí misinformation ókkol añárar Rohingya báiyain bicí forí lekí hom hálotor mazé bicí fúnafúni hotá ókkolór uore loiyóre añára becá bicí dhoilla bodhoilla social mediar mazé propaganda ókkol goríbolla, muké zitíbolla, mukálefot gorór mazé becá bicí koumor nuksan asé. Siyasot gorédde hítara siyasot gorók, revolution goríbolla, acá raké hítara hé hamor mazé kucíc goró, age boçíbolla kucíc goró, ítararé ze dhoilla faro, ze torika loi faro, ze báiyainde muhábbot goró, ítara tarár sáñte bála bortau gorí tuáñra hítararé muúmikká loi zaibólla kucíc goró. Yián noó de honó ek sáit loiyóre nizor hók faibó de, yián honódin ói nofare. Ruáingga báiyain diní sáitoré Ruáingga koumottú laibó azadir sáñte nizor dec, nizor decót hók loiyóre zodi zaibar acá rakó en hoilé, Bormár hókumote honódin e Ruáingga koumoré e Arkanor mazé hók diyóre loi zaibólla kucíc nogoríbou, yián aññí báiyaindóre hoitó sair. Ar ze Ruáingga báiyainde rifuji kemottu dhoilla bodhoilla diman ókkol rakó de, Allar waste añáráre decítta dile zaiyum de, yián báiyain golot. Tuáñra hoibá de, hámica hoibá de, duniyair muúntu hoibá de, añárár ze addada baddadar hók ókkol decítta aiyí boni accílam de, híinoré añáráre wapes dibolla hoibá de, wapes magibá de. Yián zodi kúliyóre nohoilé duniyair mazé asé de komiuniti ókkole buzíbo de, itará noiya decítta magedde, héndilla buzíbo. Hétolla ze hók ókkol Bormár hókumote loi félaiyé, Arkanor mazé accíl de Ruáingga koumottú ze decíttar hók, ze decót zeto dhoilla hók ókkol accíl, iín beggínoré loiyóre, yai kepra dórat diyóre, 20-30 bosór baade NVC dórat diyóre, muúmikká ar 10-15 bosór rakí ekkubare ibá baáror decóttu aiccé de endilla hoói fare fán Bormár hókumote kucíc gorédde. 2017 mazé Min Aung Hlaing e duniyair muúntu elan goijjé de Bormár mazé Ruáingga nái buli hoiyóre. Ze manúiccún Arkanor mazé táke, híin baáttu Bangladecóttu aiccé de manúic ókkol, híin Bormár decítta noó buli hoiyóre Min Aung Hlaing e 2017 mazé fura duniyairé elan gorí, fura Bormár decíttare zanai diyé de, Ruáingga hodin Bormár decítta noó, hítara Bangladecóttu aiccé de, hítara Bangladecóttu aiyóre eçé tákedde, héndilla hodún manúic, hítara Bormár decítta noó hoiyóre, ziyán fura duniyair mazé ekkán elan goijjé. Hé jinis yían honódin híte decítta hoiyóre wapes mani noloibóu. Ó Ruáingga báiyain, nizor decót zaito mone hoilé beggín tara uggúa bañdí Bormár decór mazé hók loiyóre zai faro fán kucíc goró. Honó faáthir faáthi muhálef nogoró. Ze jiníssán mili zuli nizor decór hókkán wafes loi faro fán kucíc goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullah.